résister au chant des sirènes. Je veux croire en la paix pour pas mourir de haine. Je dois résister, alors je te dis je t'aime. Il faudrait qu'on se parle pour comprendre nos peines. Désolé, j'ai trop mal, je peux plus me taire. Et je sais que t'as mal, on fait quoi mon frère? What about me? What about me? What about love for the children in this crazy world? Oh, what about peace? Oh, what about freedom? What about love for all the children in this crazy world? Résister, au moins pour nos enfants. Et j'ai si peur de ce mot qu'on laissera en partant. Je dois rien